Sorata markaxa llakt'atarakiwa uma tuqita. Municipio de Sorata, kawkniritixa uñjataki provincia Larecajansti, Illampu, Khunu Qullu, taqananakana markasti, kimsa pisos ukhamanirakiwa achuwi tuqitxa. Thayapata, Qhirwa ukatxa Junt'u markanakawa utjaraki, sasawa honorable alcaldesa Celia Camargo qhanañcht'awayaraki. Como ustedes han visto, Sorata es un lugar o un municipio con un clima templado, es valle, y también contamos con tres pisos ecológicos, ¿no? Que es la parte alta, la parte media y la parte baja, ¿no? Y a razón de eso, bueno, en la parte alta que tenemos la parte de la cordillera, que es el Illampu, y en el cual tenemos varias lagunas glaciales, que está la laguna glacial, tenemos el tema de la laguna Chillata, también tenemos algunos miradores dentro de eso. Maysa tuqitxa mach'anakaxa taqa markanakaruwa aynacht'awayaraki. Inamayawa Illampu Khunu Qullu takiqanakansa jakataski. Aynacht'awinakasti purikipinitapawa Sorata markarusa.